Hoy me dormiré profundamente y en paz, porque en Dios deposito mi confianza. Amado Dios, en esta noche, antes de relajarme y entregarme al sueño, quiero hablar contigo. Quiero que sepas que agradezco tu amor y el sacrificio que hiciste por la salvación de todos los hombres en la cruz. Este es el acontecimiento que ha marcado a la humanidad desde que tú viniste al mundo. Sin embargo, a veces se nos olvida o se nos vuelve insignificante. Pero hoy quiero que sepas que me siento bendecido por tu amor, porque sé que, aunque pasen los años y aunque no te pueda ver, tú estás aquí. Nunca me sueltes de tu mano, Señor, porque quiero andar cada día por el camino correcto, agradarte y que te sientas orgulloso de mí. Te pido perdón por tantas ofensas que puedo cometer, a veces conscientemente y otras en que ni siquiera me doy cuenta. Limpia mis pecados y mis heridas durante esta noche y permíteme ser una nueva persona y mejor cada mañana. Abrázame con tu mirada y sáname con tu sonrisa, para que todas las cosas en mi vida se hagan nuevas y agradables para ti. Ayúdame a reconocer los caminos que has dispuesto para mi bien, para mi prosperidad y mi felicidad. Y por sobre todas las cosas, ayúdame a incrementar y fortalecer mi fe en ti cada día más, porque sé que eso es todo lo que necesito para aliviar mis penas y vivir la vida plena y feliz que deseas para mí y para todos los hombres. Que mi almohada sea tu regazo, que me acobijen tus cálidos y poderosos brazos, que me tranquilicen los latidos de tu sagrado corazón, que me purifique tu mirada mientras velas mi sueño y que llegue un nuevo día sintiéndome uno contigo. Bendice esta noche para que mi descanso sea pleno, para dormir profundamente. Escucha la plegaria de este siervo fiel. Santo es el Señor, tuyo es el cielo, la tierra y el universo entero. Que tu tranquilidad me envuelva esta noche, que mi hogar esté a salvo y que tus tiernos cuidados estén siempre conmigo y mi familia. Por favor, mira en esta noche nuestros corazones, llénalos de tu paz y tu esperanza y haz que tu amorosa bendición permanezca siempre a nuestro alrededor. Tú, que conoces nuestros pensamientos y sentimientos, ves nuestros profundos deseos, entiendes nuestro cansancio y secas cada lágrima que pueda haber en nuestro corazón. Eres el lugar más seguro, eres el Dios de la gracia perdonadora. En ti es donde crece cada semilla de fe. Por eso, esta noche voy a plantar las siguientes semillas con mucha fe, para que en los próximos días florezcan como las flores en primavera. Esta noche planto las semillas de la benevolencia, de la cortesía, de la justicia, la sabiduría y la fe, para que crezcan esos dones sanos y fuertes bajo tu poder. Amado Dios, me encanta el silencio de la noche para que vengas a hacerme compañía. Cierro mis ojos y disfruto de tu santa presencia, esa presencia que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte y permíteme saber que estarás conmigo por siempre. Caminas a nuestro lado todos los días, eres un amigo constante, te quedas con nosotros toda la noche. Siempre podemos contar contigo porque eres omnipresente, omnisciente y nada se te pasa. Sé que estás presente todos los días en mi vida y estoy eternamente agradecido de que no me dejas solo en mis momentos de debilidad. Esta noche te entrego todos mis sentimientos,
todos mis pensamientos, para que los dirijas hacia el sendero de la felicidad, allí donde la duda desaparece y reina la paz y el amor. Ven y protege mi corazón, protege mi mente y cubre todo mi ser con tu amor infinito. Pongo toda mi confianza en ti para que los sueños de esta noche estén plagados de luz y sabiduría, para que mañana al despertar tenga todos mis pensamientos ordenados y sepa exactamente qué hacer. También te entrego, Señor, las preocupaciones y la salud de mis familiares y de todas las personas que amo, para que las cuides y para que duerman esta noche bajo tu amparo y protección. Bendícenos, Señor, con tu infinita misericordia. Guíanos siempre por el camino del bien. Haznos personas humildes y de buen corazón, así como tú. Y por favor, si hay oscuridad a nuestro alrededor, reemplázala por amor y luz, que es lo que nos brindas tú. Que en nuestra familia exista comunicación, diálogo, tiempo de calidad, que siempre reine la confianza entre nosotros. Ayuda a que todos nos sintamos amados y queridos por todos. Gracias, Padre, por este día tan maravilloso que me diste. Declaro en el nombre de Jesús que hoy descansaré con tu compañía y cuidado, y mi sueño será profundo y grato. Todas mis emociones estarán sujetas a tu paz que todo lo calma. Ningún nerviosismo tendrá efecto sobre mí, porque soy templo del Espíritu Santo, y eso me garantiza total protección para tener un sueño placentero. Descansaré sin temor, porque en Dios está toda mi confianza. A Él le entrego cada detalle, cada pensamiento que pueda surgir. Ayúdame a ganar claridad para continuar haciendo tu voluntad. Permite que mi vida sea útil y toda acción sea en tu nombre. Mi cuarto ahora mismo está totalmente protegido por Dios. Sé que sus ángeles están aquí custodiando cada puerta y ventana de mi casa, para que todos los que moramos en este hogar tengamos sueños profundos contigo. Gracias infinitas. Te amo y te reconozco como mi Dios. Tómame y no me sueltes. Moldéame a tu imagen y semejanza. Permite que esta noche tu espíritu de compasión descienda sobre mí. Gracias, Señor, por cuidar esta noche mis sueños. Gracias, Señor, por habitar y gobernar mis pensamientos y emociones. Gracias por brindarme un sueño reparador, para que mañana pueda enfrentar el día con energía y optimismo. Aquí y ahora me declaro bendecido y encomendado a ti. Gracias, mi buen Dios, por custodiar cada noche mis sueños. Gracias, Señor, por habitar y cuidar el hogar mientras todos dormimos. Limpia mi corazón con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mejor y que pueda amarte más. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia y mis amigos, y a todos los que pasan por adversidades en este mundo. Muy buenas noches, mi amado Dios. En el nombre de Jesús. Amén. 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 Mantén tus ojos cerrados unos segundos. Toma aire profundamente. Siente cada músculo de tu cuerpo cómo se va relajando poco a poco. Toma aire profundamente nuevamente y déjate llevar por la presencia de Dios que te rodea, que está dentro de ti. Siéntelo, escúchalo.
Muy buenas noches, hermanos y hermanas. Hoy te traigo el salmo más poderoso del mundo para dormir profundamente. Antes de comenzar, cierra tus ojos y pídele a Dios todo lo que quieres para los próximos días. Y si deseas, puedes escribir debajo en los comentarios tu petición para reforzarlo aún más mientras escuchas esta poderosa oración. En paz me acuesto y al instante me duermo, porque solo tú, Señor, me haces vivir tranquilo. En esta noche te doy las gracias primeramente por tu amor y tu misericordia, porque aunque a veces fallo, tú nunca te apartas de mi lado. Gracias, Señor, porque eres bueno. Te pido que me guardes bajo tu amor y tu protección divina. Señor, en ti confío, pongo mi corazón en tus manos. Te pido que lo llenes de tu amor y que me des esa paz que solo tú me puedes dar. Sé que eres mi pastor y nada me faltará, porque esta noche tú estarás conmigo. Tu presencia invade mi espíritu y mi alma. Que tu poder infinito expulse lejos todo mal que me aceche, toda amenaza que se oculte entre las sombras o que se divida entre la claridad, se desaparezca por completo en tu nombre, Señor Jesús. Bendito Señor, te ruego porque alientes a mi espíritu, brindes energía y vitalidad a mi cuerpo y motivación para vivir. La noche de hoy en tus brazos me acuesto, todas mis angustias reposan sobre tu altar y estoy de acuerdo a soñar contigo, con la paz. Te pido, Señor, que tu presencia y tu serenidad me envuelvan esta noche, que mi hogar esté lleno de tus ángeles, para que aten todo espíritu maligno que esté a mi alrededor. Yo declaro que todas las emociones inestables que no me dejan dormir se sujetan a tu Santo Espíritu, que toda perturbación se va de mi mente en el nombre poderoso de Jesús. Padre amado, dale fortaleza a mi espíritu, que pueda descansar confiadamente, porque tú estás abrigándome. Yo dejo en tus manos toda ansiedad, preocupación y estrés que me imposibilitan dormir. Y decido entregarte toda carga que está en mi mente. Declaro y decreto que recibo esa paz para dormir profundamente, que tú me concedes un sueño que me hará descansar. Activo tus ángeles en el norte, sur, este y oeste de mi hogar y declaro que tus manos están sobre mí. Te doy gracias, Padre Celestial, porque sé que dormiré llena de paz y tranquilidad, así como tu palabra lo dice en Salmos 23:4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Yo proclamo la luz de Cristo sobre mí y desato la sabiduría de Dios en mi vida para tomar decisiones correctas que puedan hacerme descansar en las noches. Yo decreto que tú renuevas todas mis fuerzas e iluminas todo el camino para que yo pueda andar. Amado Rey, tu palabra que está establecida dice: bienaventurados los que confían en Jehová, pues yo quiero confiar cada día en ti, en lo que tú tienes para mí. Hoy me dormiré en paz y me levantaré en paz. La cortina de la noche
ya desciende sobre los cuerpos que yacen en la tierra, y la ventana del día se ha escapado hasta que tú la vuelvas a abrir para nosotros. Las últimas horas tú me has podido dar la dicha de seguir experimentando la alegría que da la creación, en donde el amor, la felicidad, el buen vivir y la fraternidad pude yo sentir que irradiaste sobre este fiel creyente. Gracias te doy por el día que tú me has dado, y ahora te pido que permitas que pueda yo cerrar con broche de oro, y sea esta noche de descanso tan plácida como lo fue durante el día. Te pido que esparzas por mis párpados el sueño impoluto, para que no tenga yo inconveniente alguno en el dormir. Te pido que estés a la derecha de mi cama, para que goce yo de protección durante estas horas, pues tú eres el guardián protector de mi alma. Guarda, Señor, mi descansar, y que el día de mañana tu presencia me acompañe en todo momento. Recibo de tu amor y te agradezco, Señor, porque tú inclinas tus oídos para escuchar mi clamor. En la noche de hoy sé que tú estarás a mi lado. Invade mi mente con tus sentimientos de tranquilidad, para que no lleguen en ella pensamientos de maldad, y siempre sentir tu presencia, porque ella es la única fuente de paz que me mantiene a salvo. Señor, en el fondo de mi corazón quiero y necesito descansar en ti. Necesito dormir profundamente, sabiendo que todas las cosas dependen de ti, que nada se mueve sin tu voluntad, que tú estás de mi lado y que todo en mi vida lo controlas tú. También te entrego, Señor, las preocupaciones y la salud de mis familiares y de todas las personas que amo, para que las cuides y para que duerman esta noche bajo tu amparo y protección. Te pido, Señor, que las pruebas que me han llegado en forma de dificultades, disgustos o enfermedad se disuelvan rápidamente y se transformen en bendiciones, alegrías y salud. Nunca me sueltes de tu mano, Señor. Quiero andar cada día por el camino correcto, agradarte y que te sientas orgulloso de este. Tu hermano, tu hermana, te pide perdón por tantas ofensas que pudo cometer, a veces conscientemente y otras en que ni siquiera me doy cuenta. Limpia mis pecados y mis heridas durante esta noche y permíteme ser una persona nueva y mejor cada mañana. Abrázame con tu mirada y sáname con tu sonrisa, para que todas las cosas en mi vida se hagan nuevas y agradables para ti. Ayúdame a reconocer los caminos que has dispuesto para mi bien, mi prosperidad y mi felicidad. Y por sobre todas las cosas, ayúdame a incrementar y fortalecer mi fe en ti cada día más, porque sé que eso es todo lo que necesito para aliviar mis penas y vivir la vida plena y feliz que deseas para mí y para todos los hombres. Que mi almohada sea tu regazo, que me acobijen tus cálidos y poderosos brazos, que me tranquilizan los latidos de tu sagrado corazón, que me purifique tu mirada mientras velas mi sueño, y que llegue un nuevo día sintiéndome uno contigo. Gracias, Señor, en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Si esta oración te ha gustado, por favor dale un pulgar arriba y compártelo. Suscríbete al canal
y recibirás cada día una oración poderosa. Si ya estás en la cama, que tengas un plácido sueño en la compañía del Señor. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Haz esta oración antes de dormir y descansarás como un bebé. Solo en Dios haya descanso mi alma, de Él viene mi salvación. Salmos 62, 1. Por favor, cierra tus ojos, relaja todo tu cuerpo y entrégate profundamente a esta oración. Amado Dios, tú eres quien todo lo puede hacer. Humildemente, en esta noche vengo ante ti para agradecerte por todo lo que me has dado. Gracias por haberme dado un día lleno de bendiciones. Gracias por darme un techo en donde descansar. Gracias por todos los alimentos que pude comer hoy. Y gracias por todos los seres queridos que me quieren y me aprecian. Esta noche quiero pedirte que me permitas dormir en paz para poder reponer mis fuerzas y energías para el día de mañana. Permíteme tener un descanso lleno de paz, un descanso que me reponga las fuerzas que perdí en el trabajo de hoy. Creo en ti, espero en ti y te amo con todas mis fuerzas. Gloria a ti, Señor. Pongo en tus manos el cansancio y la lucha, las alegrías y los desencantos de este día detrás de ti. Relaja mis nervios, calma mi espíritu, libera mis tensiones, inunda mi ser con silencio y serenidad. Cuídame, querido Padre, mientras me entrego con confianza para dormir como un niño que duerme feliz en tus brazos. Te agradezco, Dios, por haber llegado al final de este día con nuevos aprendizajes y experiencias. Permíteme despertarme mañana para continuar mi misión en la vida y que mi familia se mantenga también en tu camino. Libéranos de las tensiones y energías negativas que adquirimos a lo largo del día. Permite que las personas sin hogar encuentren un lugar para dormir esta noche y ayúdalos a encontrar consuelo en tu presencia. Hoy concluí otro día lleno de aventuras y cosas nuevas, gracias a tu gracia, mi Señor. Gracias por poner tus bendiciones sobre mí y que me hayas permitido llegar al final de otro día glorioso. Si hoy he ofendido tu voluntad, perdóname. Si el maligno se ha apoderado de mis pensamientos y mi lengua, me disculpo. Déjame alegrarme esta noche en tu gracia celestial y deja que mi cuerpo y mi mente se duerman. Deja que mi ser vuelva hacia la tranquilidad y el equilibrio que ofrece un sueño pacífico, liberándome del estrés y del agotamiento que he acumulado. Esta noche, ayúdame a ganar claridad para continuar haciendo tu voluntad. Te pido que clarifiques mis ideas y me permitas actuar en tu nombre. Sé que estás presente todos los días de mi vida y estoy eternamente agradecida de que no me dejes sola en mis momentos de debilidad. Gracias por ayudarme a encontrar tu fuerza y esperanza en mi ser y seguir adelante.
pido tu gran paz para esta noche, que tu poder y tu descanso me llenen de frescura, que ingrese profundamente la presencia de tu Espíritu Santo en mi alma. Mientras duermo, ayúdame a dejar atrás los problemas de hoy y perdona a los que han pecado contra mí. Y cuando despierte, permíteme recordar que mis pecados han sido perdonados y que tus misericordias son nuevas cada mañana. Ayúdame a perdonar a las personas que han hecho el mal contra mí y manténme atenta a las oportunidades que me brindas cada día para que ame a las otras personas como un reflejo de tu amor. Tú me bendices al descansar, tú te preocupas por mí y haces de mis sueños dulces. Tú eres el lugar más seguro, eres el Dios de la gracia, conoces mis pensamientos y sentimientos, ves mis deseos más profundos, comprendes mi cansancio y coges cada lágrima que lloro. Caminas a mi lado todos los días, eres un amigo constante, permaneces conmigo durante toda la noche y sé que de ti puedo depender. Por eso, esta noche, te pido que continúes enviándome tu gracia y misericordia hacia mí, mis seres queridos y los inocentes que son vulnerables. Porque no hay nada más significativo en este mundo que tu gracia y presencia. Bendice nuestras familias, nuestros hogares. Bendice a los enfermos y a los que están solos. Gracias por la vida. Danos un descanso seguro y reconfortante bajo tu protección. Cierro mis ojos y disfruto de tu santa presencia. Esa presencia que renueva mis fuerzas. Abrázame fuerte, no te alejes. Permíteme saber que estarás conmigo por siempre. Abre mis ojos para que yo te vea y te ame de todo corazón. Que esta noche mi día vivido sea la mejor ofrenda. Que el cansancio del día se guarde entre tus manos para descansar y que toda mi familia también goce de tu presencia y paz. Limpia mi corazón con este descanso. Renueva mi deseo de que mañana sea mejor y que pueda amarte más. Por favor, bendice mi vida, la de mi familia y mis amigos, y todos los que pasan por adversidades en este mundo. Muy buenas noches. En el nombre de tu Hijo Jesús. Amén. Amén. Mantén tus ojos cerrados. Toma aire profundamente. Siente al Espíritu Santo entrando en tu ser. Siente tu sangre recorriendo todo tu cuerpo. Siente cómo cada latido de tu corazón te mantiene con vida. Agradécelo al Señor y te bendecirá por mucho más tiempo. Y si deseas pedirle algo en especial para mañana, concéntrate en ello y pídeselo con mucha fe.
Oración para agradecer el día que pasó y dormir profundamente. Amado Dios, te doy gracias por concederme un día más de vida, por permitirme ver, oír, caminar, sentir, comprender y respirar. Gracias por la paz que tú me das. Gracias por la fuerza, el valor y la tenacidad que me das día a día para sobrellevar mi vida. Al culminar este día, me preparo para descansar. Te doy gracias por guiar y cuidar mis pasos. Ayúdame a despertar en un nuevo día colmado de fe, alegría y fortaleza para superar cualquier obstáculo, porque con tu presencia en mi corazón todo será posible. Permite que el día de mañana venga colmado de conquistas, que pueda avanzar por el camino que me llevará a alcanzar mis metas, y ayúdame para que aquellos problemas y situaciones que hoy por hoy estoy viviendo puedan tener una bendita solución. Padre Celestial, en esta noche también elevo una oración por todos aquellos que terminan el día en medio de la angustia o la desesperanza. Por favor, bendice a las familias sin hogar, a los padres sin empleo, a los enfermos, a los niños huérfanos y a todo aquel que necesite de tu mano santa y generosa. Te pido me concedas la gracia de vivir en tal estado que nunca tenga miedo de morir, para que viviendo y muriendo pueda ser tuyo. Regálame una noche bendita y pacífica. No permitas que peque contra ti en pensamientos o hechos. Más bien, permíteme pasar el tiempo reflexionando sobre tu bondad y gracia. Gracias por tu amor indefectible y porque nada puede separarnos de ti, Señor. Ayúdame a ser paciente mientras espero que tus promesas se manifiesten. No me preocupo ni me quejo, porque tú me has grabado en la palma de tu santa mano justa. Padre, te pido que esta noche, mientras duermo, me refresques la mente y las fuerzas. Rezo para que tú cuides de mí mientras sueño en paz y traigas pensamientos agradables a mi mente. Gracias por los grandes y pequeños regalos que tu amabilidad pusieron en mi camino durante este día. Gracias por la luz, el agua, la comida, el trabajo y este techo. Gracias por la belleza de las criaturas, el milagro de la vida, la inocencia de los niños y el amor. Gracias por la sorpresa de tu presencia en cada ser. Gracias por tu amor que nos sostiene y nos protege. Gracias por tu perdón que siempre me brinda una nueva oportunidad y me hace crecer. Gracias por la alegría de ser útil todos los días y con eso tener la oportunidad de servir a los que están a mi lado y de alguna manera servir a la humanidad. Quiero, antes de dormir, perdonar y bendecir a los que me lastimaron en este día. También quiero disculparme si lastimé a alguien. Dios, bendice mi descanso, mi cuerpo y mi alma. También bendice a mis seres queridos, mi familia y mis amigos. Bendice ahora el viaje que emprenderé en mis sueños esta noche. Te confío todos mis planes y mis proyectos, mi familia y todo mi ser. Y desde ya te doy gracias porque sé que tú me das solo lo mejor y lo que más me conviene para mi vida. Yo creo en ti confío, soy de ti, Señor. Guárdame de todo mal y peligro y guíame por sendas de sosiego. No quiero terminar este día con cuentas pendientes y por eso en esta noche me entrego a ti para que por favor seas tú limpiando y reconfortando mi alma y la llenes de tu paz y tu alegría.
quiero darte gracias desde lo más profundo de mi corazón, porque puedo sentir tu presencia en mi vida y son muchas más las cosas que tengo para agradecer que aquellas que tengo para pedir. Concédeme la gracia de vivir de acuerdo con tu palabra, para que me guíe en el camino de la vida, para ganar en sabiduría que tanto necesito, para transitar el día a día, para enriquecer mi devoción a ti, para ganar sentido común, para fortalecer mis relaciones con el prójimo, para llevarlo todo a la perspectiva tuya y no a la de mi propio yo. Hoy le digo al temor que ha perdido el poder sobre mi vida en el nombre de Jesús. Bendice mi noche para sentirme lleno de valentía y coraje, para enfrentar toda situación que me toque vivir. Desato la unción del Espíritu Santo que rompe la esclavitud espiritual y me libera de toda clase de temor. Concédeme la gracia de llevar una vida en oración que me permita crecer interiormente y llevar el peso de mis aflicciones, y también, al salir al mundo exterior, poder ser testimonio de tu verdad en mi entorno familiar, social o profesional. Que mi vida no sea una vida a las apuradas, sino una vida de servicio a los demás, como manera de servirte a ti y testificar que vives en mí. Que mi corazón se llene siempre de tu presencia, porque quiero ser hechura tuya. No permitas nunca, Señor, que las dudas me atenacen, que las incertidumbres me venzan, que el materialismo y el individualismo me derroten. Que sepa ver, Señor, que tu gracia es suficiente para enfrentar las demandas de cada nuevo día. Que sepa ver también que los contratiempos, los problemas, las dificultades o cualquier experiencia de sufrimiento tienen una perspectiva nueva cuando tú te haces presente en mi vida. Acrecienta, Señor, mi fe para que pueda descubrir el poder, el consuelo y la fortaleza del Señor en todas y cada una de las experiencias de mi vida. Que mi vida mundana no me deje llevar por las tentaciones y me detenga en ellas. Ayúdame a tener entereza para vencer la tentación por medio de la oración, del conocimiento de tu palabra y con una vida eucarística plena. Ayúdame, Señor, a vivir como vivías tú. Ayúdame a ser apóstol de tu amor. Necesito, Señor, para lograrlo, que me guíes en mi camino, que me enseñes a abrir el corazón. Ven, Señor, por medio de tu Santo Espíritu, y transforma mi corazón, hazlo dócil y humilde, generoso y caritativo. Al igual que tu amor me levanta y me transforma, haz que mis actitudes sirvan para levantar y transformar al prójimo por medio del amor. Ven, Espíritu Santo, y enséñame a amar. Abre las puertas de mi corazón. Concédeme, Espíritu Divino, los dones de la alegría y la esperanza, para que con las heridas de mi corazón sanadas pueda abrirme al mundo con amor y que nunca me aleje de la oración, porque no deseo más que amar al prójimo viéndote a ti. En el nombre de Jesús. Amén. Mantén tus ojos cerrados y concéntrate en todo lo que quieres para mañana y pídeselo a Dios con mucha fe y de corazón. Y al finalizar, si este video te ha gustado, por favor dale un pulgar arriba y compártelo con tus seres queridos. No olvides de suscribirte al canal para recibir cada día una oración poderosa. Que tengas unos profundos sueños bajo el manto del Todopoderoso.
Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. El mejor salmo para dormir. En Dios confío y duermo profundamente. Den gracias al Señor por su bondad, porque es eterno su amor. Que lo diga Israel, es eterno su amor. Que lo diga la casa de Aarón, es eterno su amor. Que lo digan quienes lo veneran, es eterno su amor. En la angustia invoqué al Señor, y el Señor me respondió dándome alivio. El Señor está conmigo, nada temo. ¿Qué podrá hacerme el mortal? El Señor está conmigo, es mi ayuda. Prevaleceré sobre mis enemigos. Es mejor refugiarse en el Señor que confiar en los mortales. Mejor refugiarse en el Señor que confiar en los príncipes. Todas las naciones me cercaban, mas en nombre del Señor yo las destruyo. Me rodeaban, me cercaban todas ellas, mas en nombre del Señor yo las destruyo. Todas me cercaban como avispas, y como fuego de zarzas se extinguieron, pues en nombre del Señor yo las destruyo. Me empujaban intentando derribarme, pero el Señor me ayudó. Dios es mi fuerza y mi potencia. Él fue para mí la salvación. Gritos de gozo y victoria hay en las tiendas de los justos. La diestra del Señor realiza hazañas. La diestra del Señor es poderosa. La diestra del Señor realiza hazañas. No he de morir, viviré para contar las proezas del Señor. Dios me ha castigado con dureza, pero no me ha entregado a la muerte. Ábrame las puertas de la justicia, entraré por ellas dando gracias a Dios. Esta es la puerta del Señor, por ella entrarán los justos. Te doy gracias, pues me has escuchado. Tú fuiste para mí la salvación. La piedra que desecharon los constructores es ahora la piedra angular. Del Señor viene todo esto y nos parece admirable. Este es el día en que actuó el Señor. Alegrémonos, gocémonos en Él. Te lo ruego, Señor, sálvanos. Te lo ruego, Señor, haznos triunfar. Bendito el que viene en nombre del Señor, desde la casa del Señor los bendecimos. Dios es el Señor, Él nos alumbra. Aten con ramas la víctima festiva a los salientes del altar. Tú eres mi Dios y te doy gracias. Eres mi Dios a quien ensalzo. Den gracias al Señor por su bondad, porque es eterno su amor. Salmo 118. El amor del Señor es eterno. Por favor, mantén tus ojos cerrados. Toma aire profundamente. Relaja todo tu cuerpo. Amado Dios, esta noche te pido que me liberes de cualquier angustia y problema. Tranquiliza mi mente, por favor, y calma cualquier ansiedad que haya incorporado durante el día. Te lo pido con el más profundo sentimiento, que llenes mi alma del Espíritu Santo para tener tranquilidad y dulces sueños en tu regazo. Tú, mi Señor, no te cansas de levantarme, me tiendes tu mano santa, me cuidas y me proteges. Gran y único Dios, gran dador de vida y espíritu de gozo, alabado y bendecido por siempre. Te agradezco, Señor, porque al nombrarte desaparecen todas mis preocupaciones, los malos sueños y toda presencia de angustia que pueda haber en mi vida.
porque con tu manto me has cubierto y bendecido, para que ningún mal pueda perturbar mi calma. Mientras me acuesto para dormir, libera el estrés y la tensión en mi cuerpo. Calma mis pensamientos y elimina toda inquietud, Padre Celestial. Te agradezco por todas las bendiciones en mi vida, la familia, amigos, amor, esperanza y un futuro seguro. Ayúdame a confiarte en mi vida, dirige mis pasos y déjame caminar en tus caminos. Continúa hablándome cada momento de cada día. Permíteme conocer la paz perfecta que solo tú puedes proveer. Por encima de todo, protege mi mente y mis acciones para que el enemigo no llegue a mí, Señor. Te ruego y te pido que me des la sabiduría para lidiar con mis circunstancias. Concédeme un sueño reparador esta noche, en el nombre de Jesús. Y gracias por todas y cada una de las bendiciones que le has dado a mi vida y a la vida de todos los que me rodean. Gracias porque a pesar de las dificultades, tú me ayudas a salir adelante, cambias mi lamento en gozo y me alimentas de una nueva esperanza. Esta es mi oración para ti, amado Padre, una oración de gratitud por cada una de las bendiciones recibidas en cada momento de mi vida. Gracias, Dios, por todas las puertas que abriste, pero aún más, gracias por todas las que cerraste para protegerme. Nunca permitas que suelte tu mano, mi Dios. No permitas que yo me aleje de ti, y si lo llegara a hacer, te pido que me traigas de vuelta a tus brazos, como aquel hijo pródigo arrepentido de toda culpa, fijando la mirada en ti y solo en ti, mi único y maravilloso Señor. Eres y siempre serás mi motor y por quien hago todo lo que hago. Sin ti no estaría donde estoy, por eso te pido que nunca me dejes, que sigas acompañando mis pasos en todo momento, en los momentos tristes y en los momentos felices. Te necesito junto a mí para estar bien. Te doy gracias por mi cuerpo, por el agua que tomo, por los alimentos, por la ropa que me viste y por todo lo que tú me das. Concédeme la dicha de servirte y seguir dando testimonio de tu bondad al mundo. Las palabras no bastan para demostrarte mi amor y mi fidelidad. Gracias, porque ahora mismo me he despojado de la tristeza, sanando así mi alma y mi corazón de toda perturbación del pasado y del futuro. Porque ahora mismo me encuentro en el presente junto a ti, y no hay nada más lindo que sentir tu presencia aquí mismo. Mientras duermo plácidamente bajo tu cuidado, por favor, observa mi vida, mi hogar y la vida de mi familia. Rodéanos con tu manto de luz y guía nuestros pasos por caminos ciertos, lejos del enemigo malvado, de las tristezas y de todo mal. Te pido por nuestra salud, nuestro sustento diario, por nuestros sueños y nuestros anhelos. Sé nuestro amigo ahora y siempre, nuestra constante compañía y nuestro protector. Ayúdanos para que nada ni nadie nos robe la paz interior. Enséñanos a aceptar el presente para entender, aprender y avanzar hacia el futuro con ilusión y esperanza. Buenas noches, amado Dios. Gracias por todo. Nos vemos mañana en el nombre de Jesús. Amén. Amén. A continuación, concéntrate en todo lo que deseas para mañana y pídeselo a Dios con mucha fe.
te deseo de corazón unos dulces sueños bajo la protección del Todopoderoso. Y recuerda que ser feliz es un derecho que tenemos al nacer. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.